manipod apo iti kwerpo iti pulisya motorsiklo ken van nagdinumpar iti Adams, Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Police report. Idol Dennis, please come in. Nasugsugatan ti may isang rider sa motorsiklo nga sales agent iti construction supply iti panakidinumpar na ti may isang van iti Adams, Ilocos Norte. Ti biktima kita na bigbig iti nagan nga ni Jerome Lee Agete nga agtawid sa 10 ket 8 agindag iti barangay Burayog, Pagudpod, Ilocos Norte, may isang salesman iti agri-construction supply iti Pagudpod, Ilocos Norte. Iti investigasyon ti PNP ti motorsiklo iti manarimaan iti panagpagpaday na iti nakamat nga lugar edin ta dinumpar na dato'y sangwanan iti may isang high-ace van nga makisinagat na tinakamat nga lugar. Gabot reto'y nagbaliktad ti motorsiklo nga sumatan iti panagsagaban na iti sugat itag dumapasit iti pagina nitaray iti RHU Adams para parang kato'y panaka ataming iti nagbalin nga sugat ti nakamat nga biktima. Dinto nga ti driver iti van nga ni Ferdinand Sarian nga taga Pagudpod, Ilocos Norte saan nga naan hasta may 20 passenger tinatakaw tatanga paan na sigon ti PNP nagsakapagsalita na tende ti sumbang na partido pasan din takamat na aktirante gabuta sugot laing sinagaba tinatakamat na nagmanaw at motorsiklo na dibumpar iti masagat ng van iti probasyon iti Adams, Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.